Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailinged itinagan a Diana. Iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak a single mother. Iti likodan ti kinarigat ti biag ti maysa nga ina. Ad-ada nagbalinak a natibker. Gapo tamang namnamaak nga iti maysa nga aldaw. Addan to naragsak ken natal na abiyag para kanyak. Bueno papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam a Diana. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Good morning, Diana. Kastamat kan ka, Dani. Oh, bigbigat pa lang. Kaslama di talda mo ah. Wan nga Rod. Umadanin ti exam tayo. Ngamawan pa ti impaw it dagiti naganak ko apang tuition ko. Working student ka, saan ka di? Apay, saan da ka kaya tulungan di pag nanaidam? Tultulungan dak. Ngam mabainak mat nga isuda ti mangbayad iti amin ababayadak. Adda ko mamot suporta ang agapo ka dagiti naganak ko. Manuti ka sa pula maya. Amangan numapautangan ka. Saanan, Dani? Nakababain mat kan ka. Agpada ta nga estudyante. Diana, amang mat ngag may sakla nga anak. Siyak lang ti pagkat-adalan ti parents ko. Sigurado ka? Pautangan nak? Sige man nga Rod. Bayadan kanto inton makaipawit dananang. Oy, di ka agdanag. Saan ka asing nga rin adagos? Oray kaging ka makabayad ka. Agyaman no kasta, Dani. Ay, nagrigat at talaga ti working student akas kanya. Uy, Diana, naka-order akon iti meriendata. Agyaman na, friend. Ag meriendatan nakaululi magkamot dita. Wow. Pampanunutak nga ro ti utang ko kani Dani. Ha? Kaano pa'y ang nakautang kakunkwana, friend? Idi na panalawas. Inutang ko kankwana ti imbayad ko iti tuition fee. Iso ang naka-examak. Kasta ka di? Apay, singsingiran na kan? Saan pa'y matkit di, friend? Mami, Hanggang kahit ti mami. mabainak kankwana. Sa bagay, ada ka ba ilan ti pamilya ni Dani? Di na kamot siguro apuraan asingiran. Isumutkit di tinakunana, Angam, aging gaita, awan pa'y tinted dananang. Dayjay ko matipagbayad ko kankwana, nubilang laang. Ala, saan mo pala nga panunutan dayta? Sana bale, makaawat ni Dani. Wan matkit di, Sige, mangan tapay. Kalpasan na, agsublitan iti klase ta. Naimbag nga oras mo, Diana. Kumusta ka? Okay, aklaan. Awen kayam. Amangan no singiran na kun. Saan? Si Kamat. Ay, kunak no singiran na kun. Sapay, awan pa lang ti pagbayad ko ita. Kas iti naibaga ka din. Saan ka nga apurain asingiren? Oray, kaging ka makabayad ka. Ay na, agyaman aklaunay, Dani. Awan na nyaman na. Ayun kayam. Di mat agkagrupo tayo iti research tayo? When? Agkagrupo ta. Apay aya? Mabalin ka di arugyan tayo ninton Sabado? Sure. Masapul arugyan tayo itaalawas. Amangan no saan tayo ang makagraduar. No saan tayo ang mailepas. Sakbay ti graduation tayo. Kabailan tayo dayta. Basta kadwa tayo iti group project. Sigurado ang malpas ta. Ngamin, nalaing ka.
Dinak man angawon iti kasta. O ala, mapandan iti klase ta. Taamangan no malay ta. Uy, nakita kayo itay, friend. Nagmaya ti saritaan nyo ado ni Danny, ah. Ha? Umayak ko maitay iti ayan nyo nga naunak ti nagbain. Kwa, Rose. Dinamag na lang ti may papan iti research tayo. Sigurado ka? Wen, friend. Dinak man angawon iti kasta. Tila sasawam. Makadlawak ngamin ka ni Danny, friend. Dinak angawon akasta kunakmat. Awan ti oras ko kada kita bambanag anya. Ala, nakasiryoso. Saan ka nga ang angawan? Sige, intakit din ag lunch. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Ala, anyat orasan. Awan mo ni Diana. Uwan nga ron. Saan tayo amarugyan ti project tayo? Aging kangawan ni Diana. Ti ko namket di. Saan akumpleto ti aldaw mo, no saan mo makita ti gayam ko. Kat no idi paylaan nga agayat ka kenkwana. Mababainak nga ron kan kuana, Rose. Sakit makita ngay gagaid na ti panagadal na. Amom Dani, nasingpot ti gayam ko. No bilang taarmam, kat sungbatan na ka, siguraduam, adi mo paspasakitan, ha? Ang mga nadan ni Diana. Mabitla nga. Oh, Diana, itay da ka pa lang ururayan. Ay, pasensya kayon ha. Ado nga min ti inaramid ko itay. Awan anyaman na. Ala, sumrat ka. Tagmerienda tayo pa eh. Kalpasan na, rugyan tayong ti research work tayo. Happy graduation, friend! Ay, nalpas tayo matlaangan. Happy graduation, mat friend. Ay na, win nga rod. Makainanatay matlaangan. Diana, happy graduation. Kastamat ka, Rose. Agyaman kami, Danny. Thank you. Uwan gayam. Mabalin kayo kading awisan intan bigat. Ada basit sa ganay di balay. Una, nooman nugot ni Diana. O sige, umay kami, Danny. Agyaman na klaunay. Awan anyaman na. O sige, agsisinatay nga rodan. Ngam ipanamnamami nga umay kami inton bigat ija balayo, Danny. Diana, napayagan nga agar-aram makan ka. Di na ka di pa aklunan. Napanagnagak ti kinaanos kan kinasingpot mo, Danny. Iso, sige. Aklo na kunti ayat mo. Agpaiso, Diana. Wan, Danny. Agyaman na klaunay tayo naklon na kon. Kalpasan tinapayaga panahon na panagar-aram ko kan ka. Agyaman akmat. Tanakauray ka, Danny. Kat sapay la ko ma. Tadinak to paldaangan. Agyaman na tapinatgan na kagpasyarta, Diana. Wen apay kitin asaan. Day off kumot ita iti pagtrabahwak a restaurant. Wan gayam. Kalpasan ti pa nagpasyarta dito parke. Awisan kay Jabalay. Tayam amuka ka ni mama. Ha? Sigurado ka? Wan. Tapno maam-amom ni mama. Kaslaag nervyosa ka. Amangan no stricto ti inam. Pudno nga stricto ni mama. Angam sana basta agumot day jay. Ngawan mo ti makagapo. Di nakarod pampanawan no ikuyog nak ijabalayo. Wan, Diana. Awan ti rumbang apagdanagam. Danny, Mama, ala, sumrag kayo.
Mama, iso ni Diana. Kayan ayat ko. Naimbag nga orasyo, ma'am. Siyak ni Diana. Sige, tado pa'y tinaskan nga ramida kiya'y kusina, Dani. Diana, pasensyakan iti inak ha. Talaga kas Jenna. Makapanirbyos mo, tinam. Saan ka madanagan? May kawa ka la siguro. Gaputa italang nga namamom. Kwa, Dani, mabalin nga itulod na kon. Sana bali, naamamok mo tanti inam. Madamdaman ton Mangal daw kan diti balay. Saanan, nabsugak pa'y. Itulod naklaangan iti boarding house ko. Tapno makainanaak. At dapat nga min trabaho inton bigat. Oo, sige nga rot. Itulod ka. Pasensya mo kumanti inak, ha? Amo ka narigat ipagluganan ita. Isa sinukon kan, Diana. Agyamanak, Dani. Nakasingsingpat ka talaga. Ay ayatan ka unay. Amom da ita. Isong aramidag ti amin para kan ka. Agyamanak, ha? Kat, kumusta tinam? Nakasaritam ka din, may papan iti plano ta pa nagkalay sa? Oh, apay anak sinaay ka. Kinasaritak ni Mama iti rabi. Saan nga manugot itimbagak? Anya ti makagapo. Kinapod mo na, Diana. Idi pa lang. Adan babae akayat ni mamang asawa. Ni Karen. Ngam pulos nga ti marik na kapanagayat kan kuana. Nang runagat si katay ayatak, Diana. Dani. Pudnong agmay may sa nga anak. Agtungtong palit amin akayat ni mama. Ngamjak itulog. Adiktaran nak no may papanan ka ni ayat. Kaya't mo asawan. Saan apabor kanyak ti inam? Kastangag pa sa Diana. Ngam kabalak nga ilaban tayan ayat ta. Jak itulok alapdan na ta ni mama. Dani, masansan mo tanti pa nagpasyerta. Wana, ipapasta taglin na iloy ti panawan adatalaan. Tama nga no yung tunadan pamilyata. Saan tanto na makapasyarakas to Wan matkit di Iso na laang. Ta saan apabor kanyak ti inam? Diana, sigurado nga umanugot tumot lang ni mama. Awan ton ti maaramidan na. Dani, aday bagakkan ka. Oh, anya day ta? Agdadagsan akon. Ha? Wan, Dani. Kat, sapay la kumata umanuguton ti inam iti relasyon ta. Duan abulan ti biyag iti saklot ko. Kat sapay la kumatad adda nga ayaten kan ipatagnak. Ita, tamaadaan tan iti anak. Saan ka nga agdanag, Diana? Saan kayo abaybayan iti agbalin ni anak ta? Namnamaham day ta. Ang kasanon ti inam. Kinunak mo tan. Saan na ta malapdan ni mama? Katap no may panagnag ko kun ka ti panagayat ko. Itamot lang. Mapantay di balay. Agpudno ta iti inak. Anya tamo ta. Amangan no umanugot ton iti kanito amaamuan na nga addan ton apo ko na. Ala Diana, sumrak ka. Apag iso, addan ni mama. Dani, saan ka di pa'y nga umdas dagitimbagakan ka? Kayat mo ka di nga ulitak manan? Mama, pangasim. Denggam kumapay na niya ti ibagakang ka. Tikonakan ka. Pulos nga awanan tinamnamaam kanyak nga inam. No saan ka nga umanugot iti kayat ko. Mama, masikugan ni Diana.
Iso adi ka kumagsaw iti kasta. Ni Karen ti kayat kong asawam, gaputad da mabalinda iti biyag. Mama, saan nga amin abanag kat magatang ti kwarta? Ti kinabaknang. Tay ti kaano man. Saan to ang magatang ti kwarta tinapod na panagayat? Ni Diana ti ayatak. Pues, manipod ita. Makaamukan iti biyag mo. Kan manipod ita, awanan tinamnamaam kanyak, katkas itinakon-akon. Makaamukan iti biyag mo. Pangasi mama, agmay may saak nga anak yo. Di mo kumaaramidin kanyak ti kastoy. Kada kami kan ni Diana, aklunan nyo kumatagbalin na pamilyak. Ha! Kas nakon-akon. Sanan amabaliwan ti pangadem ko. Tadyak kayat ni Diana nga sawaam. Ni Karen ti kayat ko nga sawaam. Ta iso ti may karikan ka. Nawatam! Saan ako na nagpilit nga aklunen na ti pamilya ni Danny, Mr. Lonely. Inpas ngay ko ti anak ko. Ngem saan apulos nga impalubos ti ina ni Danny, nga umay sumarungkar kada kami nga agina. Naglabas dagiti panawan, ket naging inot alinipat kumaten ni Danny, akaayan-ayat ko. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Diana. Agyaman kami pagayam a Diana, iti impatulod mo a pakasaritaam. Sapay ko ma, tada ito'y akapadasam iti biyag, ket agbalin a leksyon kan ka. Kan para maten kadag iti babalasang. Anas ken laeng ti panagtepel, ken panagtanang da. Tapno maliklikan ti panagsangit, ken panagbabawi da, iti udi na. Ket ti anak mo ti agbalin nga inspirasyon mo, Diana. Isu kumapay lang ti pangipaayam, iti pamateg, ken atensyon mo. Para matkadag iti parientes, no asino ti kayat dagiti anak yo nga ayaten, saan nyo kumaaparitan ida? Gamkit di, intay ida iwanwan, iti nasayaat. Tano day talakayat yo aparientes ti ipilit yo, saan kayo nga agkikinnaawatan? Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Diana, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.